Knoze, knoze. Knoze. Sedni. Lehni. Knoze. Hej! Knoze, sedni. Knoze. Knoze. Lehni. Štěkej. Knoze. Sedni. To je hodnej. Knoze. Sedni. Bruno. Sedni. To je hodnej. Sičák. Pozor. Drž. Drž je. Drž. To je hodnej. Drž. Bruno, pusť. Pusť. Knoze. Lehni. Bruno, drž! Drž! Bruno, pusť! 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 Bruno! Knoze! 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 Lehni. Můžeme ještě jednou? Bruno, drž! To je hodnej. Bruno, pusť! Pusť! Bruno, lehni! Můžeme ještě jednou rychlovku? Bruno, drž! Drž! To je hodnej. Bruno, pusť! Pusť! Bruno! Knoze! Lehni! Štěkej. Hodnej.